kui tuuli preemi anda, siis võrkpallitreener Enn Kanguriga, keda siis oli Enn 75 aasta juubel ja tegu on ka väga väärika ja ma arvan väga tuuli inimesega ja ta väärik kindlasti seda kui tuuli preemi. Praegu töötab Rannu koolis ja rõõgusis täna ka mingil määral tundi, et Elmot ta aitab oma abikaasa treeningruppis võrkpallitreener. Nii, on küsimusi. Ei ole nii palju veel infoks, et kultuuripreemia nominent oli kokku 4 ja need on ka rahalise preemiaga seotud ja komisjoni seisukohad. Olid seal algud erisused, aga lõppdokument on siis teie ees. Kes on Elmar Inovõlgu otsuse eelnõu kultuuripreemia kätte andmine ja tuleb on käega märku anda? 16 poolt, 16 vastuvel.